Manghada damnaraga laibako. Ado lainamna haibada nangbu nuksibagine haye. I love you. Longambi, soy matang sidadi ay ginungsina banu pilere. Manatana ay kana busu hana yengudi. Ay na mapam masida lali basisu magi maning thungna na bane. Ay na chawa misa amoy ba hebase. Magi manglane. Ay di nungsibabu maron ay na thamba pamte. Magi manglan ay na soidana mapfaw na hangani. Kaitorage, kapaba? Kapti sum pinanaragba. Nangna nuksijaba mahakto. Maraibag yam pai. Mabu thadok pigano. Punsigi thadok loy. Aina mabu punsigi ona nungsigani. Adolang ambe. Aigi nungsibido. Aigi phone sida yawe. Simte yengune. Masak fajabre yengune. Yengo, tu masak fajadra. Fase. Sidane aina ngaurise. Yumdasu hanba yadraba. I karakter noide yaw injanjarakadiko. Chalo ada. Ish, wakal gadi sagalamine. Angang asina masana yadaba nupi phagani haiba simadi aikhoi thajabagi wangmadani. Chumi akhoi angang singnadi phaba punba amata tawroi haisi. Oiriba mawong asida hajabagi wan. Aina nuksibadi Albert ne. Mahalakpan aina ngairis. Mahalakpaga yumsidagi chakini. Maraksida kariguma nangna. Aibuna chalamagi mityeng hek yengdraba. Aida ai thanda sijagani. Lalebe. Ma, nakoy butumdri bro.